imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Boga Żywego, który stając się człowiekiem z miłości ku nam, uświęciłeś więzy rodzinne, zmiłuj się nad nami. Najświętsza Rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, doskonały wzorze wszelkich cnót, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wzgardzona w Betlejem od ludzi, ale uczczona śpiewem aniołów, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, odbierająca hołd pasterzy i mędrców, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wysławiona przez starca Symeona, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, prześladowana i wygnana do obcej ziemi, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, żyjąca w ukryciu i nieznana, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wierna przepisom prawa Pańskiego, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której opiekun jest wzorem miłości ojcowskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której matka jest wzorem miłości macierzyńskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której dzieciom jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, ucieczko nasza w życiu i nadziejo w godzinę śmierci, wspomagaj nas. Od wszystkiego, co by mogło zakłócać spokój i jedność serca, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od rozproszenia umysłu i serca, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od oziębłości w służbie Bożej, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od szukania przyjemności i wygód światowych, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od przywiązania do dóbr ziemskich, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od pragnienia próżnej chwały, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od złej śmierci, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez najdoskonalsze zjednoczenie serc waszych, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez wasze ubóstwo i pokorę, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez wasze doskonałe posłuszeństwo, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez smutki i bolesne przejścia wasze, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez pracę i trudy wasze, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez modlitwy i milczenie wasze, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez doskonałość czynów waszych, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Rodzino święta i czcigodna, uciekamy się do Ciebie z miłością i nadzieją. Daj nam poznać skutki Twej zbawiennej opieki. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.